Hurian itu hatta tapasonang maruhata tapuk kama permingguata di Arionon. Tabe dohot jojo tu permingguan. Hurian itu hatta Yesus Kristus hami saluhut perhalaro HKBP serang singsawa. Pasahatot tabe tu sude hamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu ma dihina. Saya tong ma huhaposi Jahoba. Jadi di paileng ibana dirina tuahu. Jala ditangihon alu-aluku. Torop do akka halongangan dohot sakap-sakap di bahan homokop hami ali Jahoba debatakku. Dang terpajojor tuho nang naeng barita honokku jala poboku. Dang terpajojor tahe di bahan toropna. Ikon marolo-polok nian jala marlas niroha di bagasan ho sude akana mangalului ho ikko totong ma dohonon ni akka na makaholongi hatuan mi tibul do Jahoba. Marhitete opik ni mi parminggot tasadarion dijodoh hita patuluson hadumaon marhite na makarikoti hasonangan di huta di dia hita maringanan dohot manangyakon na sida tu Jahoba ay molo marhasonangan huta na tainganion marhasonangan ma nang dohot hita atong marsa Jahoba marhite perminggot ta sadarion marlas niroha mahita memuji debata ala nunga bongot asni rohana itu hita Maredda Mahita sebuku ada nomor 125 ayat syarat tabah ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tod di perbadian at mapalangit dohot tanaon. Amen. Ikosongonido hatakku naruar sian pamangaku dang mulak boti tu ahu ikko bahinon na dolo monirohaku jala ikkon majadi do ubahen na hutongos o sudihamu akka na mamuas Roma hamu tu aek jala hamu akkana somarhepeng Roma hamu manuhor dohot mangaton se Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor sai lulu hamu ma Jahoba bisan tarban hamu dope jupang ibana jo hamu ma ibana bisan jonok dope ibana. Haleluya.
martangyang mahita. Alay Tuhan debata pargugo na suatu dosan. Ama ni sa liling na asin ni Rohamdo nasa na mga ramoti hamis yan nasa ilaon rasi rasa nuaing. Jala asin ni Rohamdo na mga leon barita na uli gabi hanguluan nami. Saya si maroham, saya buhay marohan nami jala lehot todim na badai. Asa waktu si hamis sude panugunugum dohot pabahinammu na balagay. Pahiyama hatam di bagas sarohan nami. Asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Maradda hita bukit na nomor 110 sada do ayat 2. Tanggihon hamuma patat ni debata di minggu pa 20 tuluhon dung Trinitatis sadarion. Imana tersurat di Jakobus sada ayat 27. Oddo hadaulaton na iyas jalana somerlidang di rohani debata ama. Madulu akan na somarama somarina dohot akan na mabalu di haporsuan na sida. Uhut mangaramoti diri niba maralohon portibion. Unang merlidang. Rodi si masakna at tongrap mangidugugom hita, tua rupan di debata, lau mangulahon patik nai. Alay Tuhan debata, saya pergugui mahami. Mangulahon na hombar patik ni. Amin. Meredeta sebut kede nomor 165 ayat sada do ayat 2. Huriani tuhata di bagasan roha nahohom, tatapoti madosata nagodangi tuadopan di debata. Asa tamahi tamadjalo baga-baga nataringot tuhasesan di dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatudosan, para si roha na sumurung. Tungondo hami mangadopi sorimago kopit sa plusia na pola mabahin godang marhamatian. Ngulu ekonomi na hurang denggan, songoninang dingulu parhuryaw na so apala sude merdalan. Sahira na terbuang dohami alani panosak ni perngulunon. Isi nama siha posan nami, adong ma nadeba nama makke partikenon, holan tu pangamuan na sadiri. Alay las godang do nagabe huma sususa ala ni maul ni perekonomian sinuengon. Ala ni Tuhan
asimaroham dihami, ajari jala pergugui mahami, asa tarulon hami laho mangarikoti hasonangan ni huta di dia hami maringanan. Unang beholan diri nami hurikoti hami, alay dohot ma nang natu humaliang. Ali dibata ajari mahami, asa totong setia manangyakon uluan nami, pamareta nami, asa tungdengkan saluhuna dirajai, jala diramoti akkana pinarmahanna. Padau mahami naholan mangarikotto diri sadiri, alay patupa mahami gabe pasu-pasu, manang di dia pehami maringanan. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumulung, patupa mahami gabe pasu-pasu, manang di dia pehami maringanan. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, aman ni Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Hami halak perdosa na dangolon, ro tujulo ni habangsa habadion mi, manopoti jala manggukon dosa nami. Masa jot-jot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahinan nami narway. Dang huhahulong hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubahin hami. Dibaheni, tamad jala uhuman muhami, tuhamatian saliling nililing nay. Alay na mapurus mahami nuwayang tuasin ni roham na gudangi, mangido siyan nasa roha nami, hasesan ni dosa nami sa luhuna. Sa hirupi mahami, paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si panguluhami, dohot ala ni gornmu na badai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak na dangolon. Marid dahita bukede 172. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sasaan ni dosa. Satok kedoh tinggal hutadikon ho, alay papupungok ko ho, papungupok ko maho muse marhite-hite aka asin roha gudang. Tagan diparpiar ni murukku, hutabunihon buhikku, satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa salililing na asyaku ho, ninna jahuba si palua ho. Hasangapon ma didebata na didinjang. Amin. Maredah itu saya buku 110 ayat 2. Hatani debata turpuk di minggu pa-20 dong Trinitatison tersurat di Jakobus 5 mamukai sada sahat ayat 6. Songonon ma hatani debata jala tajahama marsika soren hamu akan namora tumatangis mahamu
jala mangangguhi mandagam haporsuhon nanang songgop Tuhamu. Naung tasihon do sere dohot perak muna, jala sitidangi do pekamudo tasiki, na manggaga tu sibuk muna songon api, di papunghamu do atta di akka arena perpudi. Terlobi do pargado busom muna di tanah on, di pamomok hamudo diri muna di ari pamotongan. Ido sahakna mertua maak kana tumangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Meredahita sabukede pitoras 30 sada ayat 1. Sayang Kau diriku hari Tuhan, Bapa dan honina ulimi Tuhan, suruh penuh diri saur turu haki. Tahati dakon ma persyatai songon na hina tidakon ni dongata sa persya di sadok pertibion rap mahita madok au persya di debata jahuba ido ama perguguna suatu dosan na tumapalangi do tano au persya di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubun ni si Maria naga bega syaton di perbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangahuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau penersila na tuat tu banua turu dung ditanam na mulak mengulur di hari patuluh na manaik tu surgu lahun dulu siamun di bata jahuba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana ay mamulak sugut tu tanah on mangumi halak na mengulur dohot na mati. Au porsea iton di perbadia jalarong sada huria na badia huria atau pendala Kristen akan badia do dihasan dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sugut dang nihalak nang mati do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tapi ke mati ting huria. Horas marita salutna. Horas. Tabigima tikting huria di bagasan minggon hima minggu pa 23 dong Trinitatis 15 November 2020 dohot topik patuluson hadumaon na parjolo ruas na marulang tahun boy matajaha di lembaran naung adong. Suaksongoni pelaksanaan
permingguan protokol kesehatan di gereja Bui Mata Jaha di Lembara Tikting Naungadong, jadwal permingguan Bui Matong Tajaha di Lembaran Naung Adong. Na mangikut permingguan live streaming Bui Mata Jaha na mangikut ujuk tahun parhuriaon di hari Minggu tanggal 22 November 2020 ima ujuk tahun parhuriaon laos disima di Jaha parningotan yak kanamoding na satahun parhuriaon bolonon mulai siang tanggal 25 November 2010 sia saha tu tanggal 22 November 2020. Acara pangapulion di hari Minggu sadarion duk perminggu siang patupaon ni huria do pangapulion tu keluarga ni almarhum Situa El Barimbing Nahinan Rospita Boru Pangaribuan Nahinan wilayah Tolu Mardomus Tusi Duksidung Jamita Papungu Peliat Tujulu Duhita Bahen Pangurupiota Tunasida Jala Inganan Pangapulion di ruang Manang Aula Serbaguna GSM Gedung Sekolah Minggu na mangihut marhadumuan tu pelian Minggu tanggal 22 November 2020 naneng roho bainot tama padurungon 2 kantong sebelum jamita 2 kantong setelah jamita. Na mangihut panitia Natal umum dohot bonataon mardomu tu hasil rapot parhalado ni huria pembentukan panitia Natal umum tahun 2020 dohok bona tahun 2020 sada tasongnomma urutanna ketua Situa E Manurung, wakil ketua Situa S Agultom, sekretaris Situa M Sihombing, wakil sekretaris Situa R Sianipar, bendahara Nyonya Situa P Nababan Boru Manurung, wakil bendahara Nyonya Situa P Simamora Boru Simajutak. Sei perlengkapan Situa TM Anainggolan koordinator, Situa M Munte Dohot Sudi Naposobulung. Sei konsumsi Nyonya Situa R Siringo-ringo Boru Marbun koordinator, Nyonya Siahan Boru Barimbing. Sei keamanan Situa R Panggabean koordinator, Dohot Liston Siagian Andal Silitonga Niko Marbun. Rapot Parhalado Resort. Rapot Parhalado Resort Serengseng Sawah dipatupa di hari Jumat tanggal 20 November 2020 masuk jam 10 sia WIB saat tuna selesai inganan ruangan gereja. Agenda rapot menyusun rencana strategi 4 tahun resort. 2. Menyusun rencana kerja dan anggaran 2021 resort. Peserta pendeta resort HKBP Serengseng Sawah, Uluan Huria HKBP Ciganjur, Parhalado Resort, Sian HKBP Serengseng Sawah, Dohot HKBP Ciganjur. Pimpinan rapot Pandita Resort. Namangihut punguan remaja
na dipatupa melalui online manang Zoom ima di mingguon 15 November 2020 berbentuk pengajaran dohot sharing dimulai pukul 8.30 sahatu sia 30. Topik sadarion ima mendengar nasihat dan pengajaran. Ya, kelas pembinaan dibagi 4 kategori, kelas sada SMP manang kelas fight, pembinana Dewi Aruan, kelas Hope manang kelas 2 SMP, pembina Andre Hutapea, kelas 3 SMP manang Loh, pembina Aditya Siaturi, kelas Youth, kelas sada 1 kelas 3 SMA, pembinana Lisa Marpaung. Nisosoho tu sude remaja dohot pinangido tuaka natoras asa sudema majujui manang asa madohoti kegiatan ni remajai. Pilihan dana Natal mulai tanggal 22 November di Parminggota Papungota Mapeliat Tujolo Duksidung Jamita bayan haporluat tu persiapan manang perlengkapan persiapan Natal di Huriaon. Na pasapulutoluhon laporan dohot program kegiatan seksi Dewan 2020 dohot 2020 sada. Marhadomuat tu sialan naung marujung nama tahun 2020-on pinabotot tu sude punguan kategorial dohot seksi-seksi pelayanan asa dimulai nama bayan laporan kegiatan tahun 2020 jala manusun rencana program dohot kegiatan anggara 2020 sada. Sialani rapot Dewan Seksi di Patupa Huriatta do ima di hari Minggu tanggal 22 November 2020. Dewan Koinonia maringanan di ruang gereja, Dewan Koinonia maringanan di aula pertemuan manang gedung sekolah minggu lantai sada, Dewan Marturia maringanan di aula lantai 2 manang tempat sidi. Agenda rapot rencana kegiatan 2020 sada. Rencana anggaran 2020 sada. Dohot rencana Natal 2020. Pimpinan rapot Ketua Dewan. Namangihut kelas katekisasi manang parguru malua. Kelas katekisasi tuaka parguru malua di Huriatta nunga dimulai muse setiap hari Senin, Rabu, dohot Jumat masuk pukul 15.30 sahatu 17.30 inganan di gedung gereja di sosohot tusude parguru malua asamad dohoti kelasi. Namangihut pelean namarboho di parminggu sadarion Duksidung Jamita papungu peleat tujolo dohita bayan haporluan tu ulaon pusat manang kategorial ama pusat. Namangihut ruas namar sahid. Ruas namar sahid ima naparjolo Natasia Monika Pasca Sibagariang sian wilayah Pitu dirawat di rumah sakit Tugu Ipu Depok. Napaduahon Nyonya Sialagan Boru Siahaan sian wilayah Walu dirawat di rumah sakit Fatmawati. Hatan itu hatamat dok tangiang na di bagasan hapor siauma na pamalum namar sahiti
jala pamalumon ni Jehovah maibana molo mangulahod dosa do ibana sesaon ni debatama dosana. Yakobus 5. Na mangihut tikting pilihan. Oh iya. Na mangihut padidion Tanggal 2 sia. di hari Minggu tanggal 20 sia November 2020 nanengro patu paun ni huriata do padidion na badi tuaka danak ni huria naso tardidi dope sialai pinabotoho tuaka natoras na lau mabuan yang nakon na tardidi asa didaftar homa tu situa wilayah manang tu konsistori dohot mabuan kartu keluarga manang surat pamasumasuon dohot akte lahir ni yanakon naing sididioni. Na mangihut tikting pilihan. Pilihan na masuk di bagasan na sa mingguon ima tuhuria 17.034.080 rupiah. Tu pembangunan 200.200 rupiah. Tu pusat 810.000 rupiah. Na mangihut boy mata jaha di lembaran tikting parhepengon naung adong di saluhuk naik dot hamuliaon di guarni tuhata. Tadu timaredes buku ede nomor 25 ayat sada. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hurianahi na holongan itu hata Yesus Kristus adorang sohu patol hasami hatani debata tuhita di mingguta sadarion jumulo mahami patadaho diri nami nang pendona tasurat di warta jemaat ia hami padita Elisa Tabunan padita resort ne baru di resort Srengseng Sawawon na tanggal sada November hami diojakon amata preses gabi padita resort di Srengseng Sawawon na tongodo hami mangula di HKIP resort Kapuk aladang ipabur hado pihami siani jadi jabar si dua lokang do hamin waing alai tanggal 6 Desember non ipabur amang preses mahami sian resort Sreng Kapuk asa hot hami mangula di resort Srengseng Sawawon marhaso hota do hami dohot burun rajai bur simbolun jala satu nuaing dang di palomehon Tuhani dope tuhami dak danak
Nah, jala tanggal 20 November non gokma usia perkawinan nami 10 sada tahun. Songonima saotik amanginang partinadasya kami horas marita salutna. Damang dainang rodi hahangkin hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli sian hatani debata tu hita di minggu tasadarion minggu pa 20 luhon dong Trinitatis imanata surat di panuirang Jeremia bidu 20 sia mamuka maisian ayat sada saharodi ayat pitu ujaha maha tani debata tu hita jalata payuti hutma di bagasan rohatabi odo hata ni surat na tinongos ni panuirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akan terbuangi doh tu aka malim doh tu aka panuirang doh tu sadok bangsoi akan naung binuakon nisi Nebukadnezar sian Jerusalem tu Babel duk tarbuan Raja Jekoya doho jolmana rodiaka na pinakis aka induk ni Juda doho Jerusalem do aka pandehau do padebosi sian Jerusalem na tinongos na tu Babel marhiti sian si Eliasa anak ni Sisapan do si Gema na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu Nebukadnezar raja sian Babel ninna do songono do hata ni Jahuba sebaut debatani Israel tu saluhut naung tarbuang akan nahubuakon sian Jerusalem tu Babel paulihamu akabagas laos ingani hamu jalapuka hamu akaporlak laos pangakamu parbuena buat hamu maporopuan bayan jolmamu asa tumubuhon anak do boru hamu paurohon hamu anak muna jala buruhon hamu boru muna asa tumubuhon anak do boru nasida asa sopar hamu disih jala unang moru bilangan muna rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubaini jala tangyakon hamu nasida tu Jahuba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu imasahatna kuriani tu harta sudehi tanah pungu nuaing di bagas joroon iado mengadupi parukilan si taonon hasusan harugion di pardalanan nguluta di Portibion alani kelalayata maira manang alani hahurangata manang alan nabina ini halak tuhita ubayan gabi tadupi nasongoni nadi bahalak ra mangalapati ngulu na susah na nadupan na di Portibion bayi majabar na horwa o majabar huna mangulon ni mana ngasongoni horwas garis ni tangakku manangaha pinahula nang ado mabayan hasonangan manang keberhasilan narwana badai banari di sitaon parukilan hasusana ni adupan na gabe laho mapikiran na sudi itu si gabe nang adong nadinggan nauli si bayanon na dipaluas dirina dirajai aka asusa manang parukilani nade banari ra mamereng jala mangalapati jala madok alani halak don mabaisongonon auninna maragam do pandapot takamanginang taringotusi manang namasa nuain pandemi COVID-19 siaon saya dong do namadok alani dosata maon ikon dalota ma uhum nasihat Tuhani alai macaringgat do hamu kamang do tamakenang molo salut nai masa dihita molo talapati sian hapor siaon jala ikonido hita kana targuar hala Kristen
akan namasa di padalan dengan ulu tahun di bagasan hapur siau do hita mamereng jala mangalapati dan nas marhiti pikiran manang pangatu siot tataping numobi aka nanidokna simbaran manang garis tangan songonido na masa di tonga-tonga ni bangso Israel nagabi hasahatan ni hatan di bata na marisihon surat na tinongos ni panuhirang Jeremia tu bangso Israel Juda na di natarbuang tu Babel sian parpinotoan ni di bata dala sian sakar di bata do bangso tarbuang tu Babel alaniaha alani pangalausion wanang dosa nasida ngagabi bangso na sumanada di bata bangsoon ngagudang na binan di bata tu nasida kana ulan didenggan mamuka di luar di bata nasida sia tano parhatuba na Misir mangaleo tu nasida tano naso di usahon nasida nagok situa ni susu loba mangbabayan nasida gabi bangso na balga alay say di ulahon bangso do naso di halomo di bata manumba ganaganan do mangulaon aka ragam ni hajahaton surino nasida mamuka siya aka panggonggomi aka malim aka panuirangna do aka bangso isudi ido bahen gabi diumi di bata nasida dibuang do bangsoon songon natajaan aking tabigi naking mamuka aka situan ni malim aka panuirang aka partugi ni bangsoi aka pande hau do aka pande bosi dibuang manang tataban tu Babel di batado manguhumi bangsoi sa sitong marhiti na poso na si Nebukadnezar alay gabi asing do dilapati bangsoi molo di batado na manguhum na sida gabi dilapati na sida maon lau pamatihom ma di bata manang gabi madabu na sida tu pemikiran na mengarah tu pangatusion na binaritahon niya ka panuirang pargabgab dakpola lele kamu disi ina panuirang pargagabi ay sa tokkid doy buano di bata musi hamu tusi mula tu Jerusalem nina ape nga di bahwa di bata mariti na poso na si Jeremia di Jeremia bidu 25 ayat 10 sadai bahwa nasida ikon tertaban tu Babel jalalileng na 70 tahun jalaima dalan di bata laho mengajari paingoton bangsoi asa marhamu bau ni roha alay nang takas do dihita mo kamang do tamakinang na yung pamatihon di bata molo di uhum bangsoi ya bolok kon tu Babel liling na 70 tahun alay masa mana partikian na songoni asa muba rohani bangsoi jala asalam takas panadaw nasida do pangoloyon nasida tu di bata ay 70 tahun niandang partikian na jepeki alay dang namadok iko 70 tahun manasida asa jupang hamubaw ni roha alay partikian na nila di bata na mambalok ko nasida 70 tahun asa benar-benar nasida bertobat bau-bahon rohadu pikiran na nanguluna ay sipalesyam do bangso sipaula sujudan ay ngungari patupa di bata paluaw bangso siat parhatobanan di tanah Mesir satokki do pede bata man Josi Musa tu dulu Sinai manigor di bahan bangso do sakap lau babat sadaga-daganaan jala saya songoni do bangsoi marungut-ungut mana lahot di bata do akan aposona ape songoni mabalga ni pambayan di bata tu nasida mabuan nasida ga bisa bangso na balga dada ala ni torop di bangsoi alay songoni mahorwa bangso na somanada diri dan sida jala boy ta pa itu yut songon dia padala ni bangson di pada na baru ujuri Tuhan Yesus do aka naposona alay wakamang do tamakenang molo di paluas di batado hita mangadupi akka parukilon manang hasusan ningulu manang kaharugion
manang gabi humasusang ulut taon alani keadaan natadu pinuaing naing mataida namasai songondalan dihita laho mengintrospeksi diri mamereng bagas tu rohata moladong akana hurang nasodenggan baik kota uba ma ikut apa uba ma rohata pikirata ay manang isi pehita manang paberengan di Portibio mandok kita kana pistar malo nagogo moladong akana hurang denggan masa di padalan ng tahun ikon adong do introspeksi diri ay sarupa doi molo sada mercisuar ito ngani di pinggir di pantai Roma sada kapal na balga madok ikon meret ma kapal na dijulunay ni narohana kapal ya pemecisuari na mamulus ma pa kapal na balgaon pasal pesyaron ikon meret tamu dang yalusi saya terus di suara nape Roma suara sian lampui sian na mangurus lampui ay mecusuar doon hodo na ikon meret dang mecusuar dapatan na songonido ng perubahan sikap cara pandang paradigma molo taparon akan masa di parenguluat tahun naso ni halomone rohata tungin apa dua hondak sa guru dihitang ulu tahun dah guru di batado saya tahu sao do patu bakana denggan ni narohata alay sa jumpa kita doh kahamaulo doh kasusan badang nagabi kita na mengatur diri tahun sa guru di batado namar lapatan maulo di paluas di bata kita mengadupi saluhut akana so ni halomone rohata tutu ikon mula doh kita tu di bata mangido sia di bata pangatusion doh habisuhon asa bui talapati akadira masa di padalang ulut tahun jalalu mobi asa madala kita hobar tulo mani rohana ido bahen na ditongos paniwirang Jeremia tu bangso Israel na tongon di habuang Babel alasay maol dope nasida mangalupahon huta hagudangan nasida Jerusalem do hinahuli di bagasyon di bata apin nga sida nuang tarbuang buhana mahamion ni narohana sida ay nga mate be debata nami marite na tarbuang na sida songon ito pangatusyon niya kabangso di pada narubi molo tarbuang na sida binani sa bangso marlapatan may natalo do debata na sida di si dalam mungkin dari di ba kana porsia mangalapati na songoni saya suadong hamubaon manang saya totong do petartindo sa kana porsiai olora nang talo do debata na sida maradopod debata ni akadong taon ni nahita daw ay iba na do naman o Portibio do nasa isina iba na do na mga atur jala mga rajay jalay ko lapatata do di tonga-tonga do debata nanak songon dia pahita mga dope ka parukilon mga asusaan Allah ada di tengah-tengah kita hidup bahan hidup Immanuel Allah beserta kita jalai konido na yung tahilalahon na mga kamang do tamakinang songon dia balgani hapur suod do parukila data dopi ikon ingot do hita dito nga-tongat do di bata dang di paluas di bata hita manarita manang gumasusa manang tuhamaguan alay naing do hita mangulu jala jupang hanguluan ni di bagasat Tuhani ido bay di tongos si Jeremia atau bangsoi asa ingot na sida pabuah di bata di tongah-tongah na sida nang peadong di tongah-tongah na sida akapargap-gap na madok tu na sida kana so hobar tuhatan di bata unang ol na sida manang-nangi honi ay takas do dia sa pusada di dok ay nunga takas suboto sakap akan sakapi taringo tuhamu nina Jehovah sakasonangan do tahe dana tu hamaguan asa ahu mangale tuhamu ujung na hinalungut tom muna Allah memiliki
rancangan damai sejahtera kepada kita. Jadi kofi toppe unang gabi tadok uhuman debatado tu hitaon. Alai asa jamot hita. Dada holad di hai pason do hayason. Alai ikon jamot do hita nang pabua adong do debatana punah hita. Na memiliki rancangan di ngulu tahun. Asa dada holad gabi tapi kiri akan ariko sabing di Portibion. Manguluya akan ariko sabing di Portibion, tapi gabi lupa hita para satokinat do Portibion. Mangulu naman oktong ido si naiko si hatta. Alay nang pesongon niya mo kamang do tamakinang di paingon panuirang Jeremia akada sida na terbuang tu babilinang tu hita nuaing lao menyikapi akan masa di padalan ngulut tahun. Marujah tu hapur siapa buat debatado na di tongat-tongat ta disaluak kana masa di nguluta sa guru debatado nguluta jala ikon positif hita memereng akada masa di pergulut tahun aka paru kilo da susani dalan ni debatado i patugo na porsiota alani ko tarida ma nata hapor siahoni marite na parjuli dok pauli hamu aka bagas laos ingani hamu terbuang donasida nuaing. Dadat songok kita na mga rato tu Jakarta na terbuang donasida di uhum di bata. Boleh tabayak ko songok dia pakila nasida. Alai di paingot hatan di bata nasida mariti panudang Jeremia. Pauli hamu akabagas. Laos ingani hamu. Pauli hamu akabagas dada mandokholan na pajongjong bagas asagabi inganan mangalap gugu mangulon alay naing mabagas na pinajongjong na siday gabi bagas patuguhon na porsiao do debata parsaora do debata do parsaora na sida sama na sida laos ibo na nang dohono tu hitan waing bagas na tapajongjongi nunga gabi parsaora do debata bagas na taingani akamanginang parsaoran na rusu na dinggan do debata mangalap gogo siya debata pangatusion do akan asing pasaoran bagas na tabajongjongi nunga padengga parsaorata do aka anggota rumah tangga manang godang do nuang akan apuna sa bagas di pauli bagas na dibahas sudi aka prabo na dinggan dibayar aka sapam tibo dibayar pagarna do akan asing alay holan pangurupi do na tinggal isi manang dibayar songoni baga na mewah na bagasi alay dang masih pakulingan akan na di bagasi gabi sada si susoro matuhitan nuaing alay molo di patuban nuaing parmingguan live stream bauna gabi alani kofito ni uban na gabi songon na tabu-tabu marminggu di bagas dalam arti masih buat hudulan nabi manang sambil marede live streaming minum kopi ay bodo songon ni alade jabuta dengi di dia sikap hormat sikap patuduh babuah hita manomba debata jadi bagas na pinangido na di suaraho di bata mariti panudang Jeremia tu bangsoi ikko gabi bagas dada holan mangalap gugo mangulon alay gabi dalan nasida may paturehon pati koson padimuton hubungan nasida do di bata do nasida sama nasida una kola na memikir ho bagasi dalam bentuk horat istirahat manang mangalap gugo samping alay ikko gabi bagas patuguh na porsiaon parsaora do debata do nasida sama nasida dungini do muse puka hamu akaporlak laos pangakamu parbuena ay boido alani hasusana ni anu panasida di habuangani ya bidang adong semangat hiras ni roha nasida lao mangula ulaon alay ikko ulaon nasida asa marhite na membangun bagas mangula akaporlak
dalan mai laho manadikon siap pikir do orang nasida nani rajani akka paru kilo di tahun ini. Ira songonom kamanginang molo marsi tahun kita sirang do inah holong ani rohata saya gudang do karena saya itu matangis. Terus mendekam di bagasan kamar nangolo marsaur saya holan na foto ni amat teh manang natai si bereng-bereng saya diingo akka parsaoran na julu tik uju dingolu na ina holongan naon arong na nasongoni. Tapi hidup ini harus berjalan. Life must go on inna. Udah ngasuk kasusana tadupi alai hidup ini harus berjalan. Pandemikon terus masa dak katabodo digan lahon si sorry mago kirison alai hidup ini harus berjalan. Ay molo tapaluas na masa o terus mangaraja roh pikirat ta bahulu gabi lam masusah kita. Boy do kita mabiar camot alai unang pabiar hu. Boy kita gali alai unang gabi gumalik. Alai kon bangkit hehe kita. Mangula akaulaot ta. Jalaido nani suarao debata tu bangsoi natar buangi pauli hamu bagas. Ingani hamu pakpuka hamu akaporlak laos panga kamu paruwena. Dungi pada patulori dok asa marpinopari nasida. Asa sopar hamu nina. Jalan parburi rikoti hamu huhut hasonangan huta habunga muna nahubaini. Jala tanya kamu nasida tu Jehovah. Ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma do tamu. Jala ima musea mo kamang do tamakinang topik ni mengguta sadarion patuluson hadumaon manang mengusahakan mewujudkan kesejahteraan bersama. Jala memang ido tujuan ningulu kita sada sian aka nata ulahod di Portibion buah asa Jepang di hita hadumaon kesejahteraan perbaikan hidup mangarato pehita maneng manadikko bona pasugit tu Jakartaon asa dumenggan nguluta dan holan nguluta asa gabe halak na hasia hita dengan baritata tu bona pasugit do tu akan humaliang dan anong halak na mangarato tu Jakartaon asalam hacit nguluna tutu sudah hita mangusahaw ni alain na pinaingot do itu hita nuaing unang mata usahahon asa jupang ngulu na ngulu na maduma ngulu na dumenggan hala mangasaw dugogo do pikirata sabing ay molo mangasaw gogo do pikirata sabing dang manotong dihitai manang gabita ulaon akka ragam niya kacara asa jupa kita ngulu na maduma ape ngulu na maduma ikosian Tuhan ido jalota alamolu ngulun na maduma sa jalo sa Tuhani gabitikos do taulahon molo tapay itu kingamang inang epistel ta di muruki do kanamorai nang namado naksubuhi hitang mamora buhi do alay unang maga molo mamora hitas na sosyadalan na aido na dipicang Apostel Jakobus akan namora naga bihasahatan ni suratna ay mamora no nasida marite na mamokiki akan apugus aka pekerjana na ikon nasahod dilian ala dipokihi nasahod dilian muladong na naman do nasitong gabi pamate ima dalan halak na mamora na sosyadalan na ido na dioray panu Apostel Jakobus taringo tu akan namora buido hita mamora ala debata namora do debata tai ganup ari dileo do tu hita pasu-pasu dileo pikiran atorang hahi pason gogo ragam ni pasu-pasu totu dada holat lahu pamora dirita ido na gabi salah jujutan do hita mangido pasu-pasu sia debata ala edang tauduti asa gawe parite pasu-pasu hita diajari Tuhan Yesus do hita martangyang sesesa madusa nami ahudut namang songo panisa nami di dosa idongan ala hita martangyang
Saya sama dosa nami li Tuhan, asa unang tarabat pasu-pasu. Eta ajari Tuhani asa mangalep pasu-pasu. Apa diajari Tuhani begita manesa dosa ni dongan. Sama dosa nami, songo panisa nami. Ido diajari Tuhan itu kita. Apa kita mangido sama dosa nami, asa unang tarabak pasu-pasu. Lagi kita ajari Tuhan ini mengalih pasu-pasu na tu kita. Apa Tuhan ini mengajari kita, asa gabi pasu-pasu kita tu ngau mahliang. Jadi tapatikos ma pangatus siyon hapor siyon taya kamanginang. Asa tutu pasu-pasu di bata na satu hitai. Dada gabi ta homol-homoli, ta pagudang-gudang, ta tiup-tiup. Apa di Tuhan ini asa gabi pasu-pasu kita. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta. Ay didok, ay molo marhasonangan huta ay marhasonangan dohatamu. Jadi hasonangat ta sa sitong na ikot jumolo da ta rikoti hasonangan ni hutai. Jadi sa evaluasi nang tuhita kang manginang molo songon na tahilala do hitaon gabi kelas 2 di tengah-tengah ni bangsoon. Asing ma alani pampahenan niaka nasida nama dok nasida na nagabi kelas sada manang alani naso tutu sitong panggonggomita maka tidak kon ikut Kristu di warga negaraon alai hita majo nunga tapi kiri hasonangan ni hutaon molo idok mamik marek makarikoti hasonangan ni huta dada holan namar lapatan mangaleo pangurupia kita jupang ma ari raya izu ahata lehom ma habing jupang maaka mamabaya sembako dangi alai marhite na mardengga parsaurat tado nasida tapakulingi nasida tabay nasida songon dongan sa porsyaon nang peso sa porsyaon do tita ido lapatan na makarikoti hasonangan ni huta. Memang sumurung do hita siya nasida. Takia hita papungo, lao papa jojoko gereja, mabay di san songonon pinggir dalan ni. Sumurung do hita niyan. Di pasu-pasu de bata do hita. Mamora do hita sa luhod na. Alay adong do nahurang. Holan na dirita do taharik tapikiri. Holan hasonangat ta do tapikiri. Dang taharik ko ti hasonangan ni na humaliakta. Ahado mabay ni. Ala berorientasi do hita hola tu dirita samping. Memang molobor hati ta siyan ngulu na susah gabe manat do hita mamakyak ka nadong di hita ikan. Alay buado bo hita sahat tu ngulu na dumenggan hape na susah hiat do ngulu taon. Roh hita siya ba napasugit manumpang mobil prah mungkin rah margat-ligat di asa sol hasita sa Jakarta dungi di pasu-pasu di bata hita di parngulu ado akan asing mamura hita alay gabi maol hita mamake nadong di hitai ay do si pata lucu na binereng dongan mobil na arga di ba sarung na api madala pak do ibana marangkot aya tu mobil ni ay subuhi ban na mati subuhi bakke na mobil na tu surgoy tading doy songo ni majago na inganan jabu na di pauli segala macam alay molo tiba ma akka si jaloor siap punguan parsautaor siap bunga pamargaor dumo bisa huria pola so ibigi songo na mahodo-hodo may mana si ayah ida ado tahe atas songo na mau lima na mabigi ay butuh hamudo susah nuaing segala macam ape kontrakan nagu pemasukan na gudang ay tu sama hamulawa mang situan nami ay songo na susah do nguluon ninna buhamay ba na marhasonangan
ikon iya harikoti hasonangan. Jadi harupa doi hamu kamang do tamakina molo marbagas kita molo dilulu hamu do hasonangan tonga-tonga ni parsaripe munai salah deui. Alai kon lulu molo di patu pahamu hasonangan ni tonga-tonga ni parsaripe ni tonga-tonga ni pungwani manang di dita marilanan jupa kita hasonangan. Juga kita hadamion. Molo talului do hadamion. Hasonangan las niroh di ada punguan susah deh tak mungkin jupa kita. Alai molo tabuan nih tahulaho nih pasti marhasonangan nang kita di sini. Ido bay di dok panuhirang jiri metu bangsoi. Songoni pesita ono muna di habuangani alai ingot tamu ma rikoti hamu hasonangan ni huta. Di dia hamu maringanan. Jala hita molo tahulaho nih pasti do adong hamu bana. Songon dia pisogoni rohani hobar balok tatu hita molo taharikoti patupa hasonangan na. Marhasonangan do hita baenon ni. Alani do hamu kamang do tamakenang. Dang adong nasa tapatupa hita. Molo tahapor siai pabuo di bata mian di tonga-tongata. Mandongani hita manggogoyok kita. Jaladang di halomo di bata ngulut tahun marhina maguan. Saluhut nap togi horon di bata do hita tungulu na dumenggan. Alai ikon radi do hita. Mardalan rap do di bata. Mangido pangurupio do hagogo nasihat di bata. Jala makapor siai pabua urupat jala pergoin Tuhani do hita patupahor saluhut nai. Amin. Molia tema hupasata mitu holi Tuhan nunga di sari hoko hami marhiti hatam. Na manungguli jalan manosoi saluhut na hami. Asa huhatusi hami, huaporsiai hami, jala huangulua kami. Babua na di tonga-tonga nami doho. Nang pe huadopi rami, huadopi hami ragam ni akahamaulo parukino nang asusan ngulu. Jala di paluas hodo hami mangadupi saluhut nai dada asa tu hamagua kami. Alai asa marhasonangan jala mardingga-dingga kami. Di padalan yang ngulu nami itu di Portibion di aka arena mangyut. Jala di paradi hodo aka nadingga nauli nagabi hasonangan nami di aka arena mangyut. Alani molo radi hami rap doto. Jala mandalani ari-ari ngulu nami rap doto. Saya pasu-pasu muda hami. Jala lehono mudi hami akan nadinggan tujuanon. Alai kon ingot do hami ali amang. Songane dokmu asa huari koti hami hasonangan ni huta di dia hami maringanan. Manangyakon akka pamunggo mami dok tasalut akka nahumaliang nami. Asa mulu marhasonangan huta na huangani hami on marhasonangan nang hami. Atong liho man di hami to dim na badiai asa unang hola mamikiri di nami hami sabing. Ala ikon radi jala ulu hami patupa hasonangan niaka na humaliang nami. Asa nang asa ido rang cupang di ngulu nami ganup. Lumobi di pandemi COVID-19 siyaw na liamang. Urupi jala pergugui mahami. Asa buitar patupa hami salut akan ulun nadinggan patupa hasonangan ni huta di dia hami maringanan. Asa jupang nang hasonangan di hami ganup. Aliamang di bagasa tikion hutangnya ko kami do nang akadongan nami ruas ni huriam na subui marap rap do tami memuji pasangapon guar muna badi di bagas soromon siara parsahiton na songgop tu pamatang nasida na dirawat di rumah sakit do na pihak di bagas nasida ganum homali Tuhan na manopot nasida mangaleon hahipaso do hamalumon mariti akka para medis nang ubat lumobi tangiang na pinasa na sida tuho asa marhahi pason nuseng aka ruas ni uriami asa bui mangulaon aka ulaon na lumobi maparsaora doto di bagas yorom manang tonga-tonga ni bagas na sida ganup songon yang Tuhan utangnya ko kami aka ruas ni uriam na marulang tahun hari kelahiran manang perkawinan
Saya tabai magajang ni umur hai pason ng akar ragam ni pasu-pasu do akan ulun didenggan tu nasida akar ruas ni uriami asa marlasi roha nasida le Tuhan mamuji basanga poko hinohon ni aka pasu-pasum na jinalo nasida di padalan ulun nasida portibion songon ali Tuhan aka program do aka pagubasion nanang sepatu pau ni uriam di bagasa minggu naneng roon saya homa namang guguhut selalu akan aposom aka parhaladum do aka pengurus seksi-seksi lau patupahon akan narikot si hubasan nami tu tahun 2021 naneng ro songon yang Tuhan ulaon mangapuli sian huriam tu keluarga ni pinopar ni amanami keluarga barimbing boru pangaribuan nanang patupahon nami duk silupar mingguan namion saya homal Tuhan napatulusoni tangi homa tangyang namion aliamang na hupasatami holat di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ta jakon mahatan di bata naung sahatu hita mariti namang indiho bukwede 724 tuhut mata pasal peliata tuhuria tu pusat tu keluarga namontik. Tuhan bermangulukun parbadiai madimo bagaimana dikikun memuji pasangapo memuji pasangapo tangakini homai mangulahon olongmi dohot pangalahoki sarong bertolumumi sayom bertulungomi. Hatanang soareki pasangapun homai duhut pambahidaki pararat baritami pararat baritami artahamoraoki tabasangapomai rohanang Jongjong mahita saludna. marbarita nauli marbarita nauli. Nunga tabigi hatani debata na paingotok kita asa toktong patuluson hadumaon. Dalan patuluson ni naing maradi rohata laho makarikoti hasonangan ni huta di dia hita maringanan. Unang bisay hola dirita tahari koton alay dohok manang na humaliang. Tangya ko kamuma huhut aka uluata nang pamaretata asa tung dinggan saludna dirajai jala diramuti akan na pinarmahanna
Tatangyak ko kamu manang huta di dia hamu maringanan tu jahuba. Ay molo marhasonangan huta na tainganion marhasonangan ma dohot kita. Borhat mahamu tutonga-tonga ni portibion, ulaho kamuma nadinggan, patupa hamuma parsuruon ni Tuhani, asagabi pasu-pasu hamu tu portibion, unang kauma biar, ay debatado naman dongani hamu. Tatangnya koma pilihan nata papungon tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileon lehon na dinggan, dohon nasa uli basa na mauli utus. Upasatami masian nan lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaummu, itonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaummu, say saut ma lomo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, si sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, disondakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaor homa damena tutodimu nabi. Amin. Amin.
Selamat hari Minggu Madi kita salutna. Selamat Hari Minggu.